Ti'n okay? What the was that? Fuck off. Get in the lift. Get in the lift. Iwan Steffan dwi'n dylanwadwr TikTok sy'n neud fideos am ysbrydion Lerpwl a dwi'n edrych ymlaen i mynd i gysgu yn llefydd mwya haunted Cymru. Aimee dwi. Ddoes i'n nabod Iwan tua blwyddyn yn ôl. Even though da ni yn pobl wahanol, da ni'n ffrindiau da. Mae fy ffrind Aimee ddim cweit yn coelio, ond dwi'n edrych ymlaen i brofi iddi bod ysbrydion yn bodoli. Dyma Cysgu Efo Ysbrydion. Da ni am dreulio diwrnod a'r noson dros nos mewn un o'r llefydd mwya haunted yng Nghymru. Lle dwi ti'n teimlo hwnna? Wel, fe i'n dweud dwi'n cyffroes. Ti'n barod i ffindio allan lle da ni'n mynd heddiw? Mwy na barod. Gai cael rhoi cliw i chdi gynta? Oce. Wyt ti erioed wedi cael dy arestio? Na, no. Oce. Felly, da ni yn mynd i fynd i Carchar, mwya haunted yng Nghymru. So Carchar, Ruthin jail. Da ni'n mynd i aros mewn cell. O, Iwan. Mae'r lle yma yn llawn hanes. Oce. Mae o'n llawn tristwch. O. Dwi'n meddwl mae yna lot o egni, mae yna lot o bersonoliaeth yna. Oce. Felly, beth ti'n meddwl yna? Jail Ruthin? Da ni'n mynd i Carchar. Fe tra'i'n coelio da ni'n neud hyn. Gyda i mynd i ddeud, dwi'n jyst eisiau sgrechian. Dwi'n actually crynu. Dwi'n really crynu. So mae'n edrych yn really scary. Heddiw dwi wedi trefnu i gyfarfod efo Margaret. Felly mae hi'n volunteer yma yn y Carchar a mae'n gwybod y holl hanes, ond hefyd holl storis am ysbrydion. Felly dwi'n rili edrych ymlaen i gyfarfod hi. Waw, helo, sut ydych chi? Iawn, diolch. Croeso i Carchar felly. Mae yna Carchar wedi bod yn fan hyn ers 1654. Felly mae yna lot o hanes i'r lle. Meddyliwch am gymaint o bobl sydd wedi bod trwy drysau yma. Gosh, ie. Dyn ni jyst yn mynd rwan i'r ochr yma, ond cyn i ni fynd, dwi jyst eisiau dweud bod mae yna bobl yn dweud trwy'r adeilad. Mae yna sŵn traed ac mae bobl yn gallu meddwl bod yna rhywun yn dilyn chi o hyd, felly gwrando allan. Y cell nodweddiadol yn gynta, eisiau mynd i mewn i jyst gweld. Mae hynna yn dychrynllyd. Mae hynna'n rili dychrynllyd, ydy? Gobeithio dyn ni'n mynd cysgu yma hynna. O'n i'n meddwl na actor oedd hynna. Diolch yn berson. Na, di ddim na. Mae hwnna'n really creepy. Ar system yn oes Victoria, oedd y system distawrwydd. Oeddech chi ddim i fod i siarad â neb arall. A felly, oeddech chi ar ben eich hun mewn cell fel yma trwy'r dydd. A jyst allan am awr i'r buarth tu allan. Meddyliwch am hynna. Mae mor fach yn di. Yndi, mae'n tiny. Mae'n gymaint amser ben dy hun i feddwl, dwi'n lle peryglus i fod yn meddwl. Reit, nawn ni symud jyst dipyn bach yn fan hyn. Ac mae bobl yn gofyn wrtha i be dwi wedi gweld, achos dwi'n gweithio yma, dwi wedi gweithio yma. Wrth darllen be oedd pobl eraill wedi dweud, nes i sylweddoli, wel, dwi wedi clywed hynna hefyd. Oce. Reit. Ac un peth oedd drysau yn fan hyn yn cael un ar ôl y llall fel dominos. Mae hwnna'n really scary. Da chi wedi clywed hwnna i gyd? Dwi wedi clywed hwnna. Reit. Dwi'n teimlo sal. Ar y funud, dwi'n meddwl dwi'n mor tha ofn. A dwi'n ofn, dwi'n rili cymryd lot i fewn. Mae calon fi mynd. Mae'r lle hun heb gael y tŵr a siarad am yr ysbrydion. Mae'n ddigon creepy fel mae o, so dwi'n meddwl gael yr hanes nid o'ch bach fwy creepy a dwi jyst teimlo rili ofn a dwi ddim yn teimlo'n comfortable o gwbl. Dwi eisiau crio.
Hwyr fan man tydi? Yndi. Mae yna awyrgylch hollol wahanol i lawr fan hyn. Beidio? Hwn ydy'r llawr isaf. Dyma lle oedd y celloedd cos yn fan hyn. Lot o dristwch. Los o dristwch. Ia. Cyn i ni fynd yn bellach, dwi eisiau gwrando. Ydych chi'n gallu clywed llais neu lleisiau yn fan hyn? Mae lot o grwpau sydd yn dod yma yn dweud bod yna llais ferch Josephine. Ond mae'n hapus yn canu. Mae'n canu yn freaky, ddi. A dyma ni rwan, tu allan i'r gell gwiltiog. Tu mewn, mae yna rhywbeth, a'i'n mynd i nôl o. Reit, Aimee. Na. Go on. Na. Mae hwn yn un fach. Go on. Na. Go on. Na. Ond nes i'n crio. Ydych chi'n ffain? Stop for a sec. Ac mae yna lledr tu mewn. Gaeth ei fo? Ia, siarad. Okay, just munud, oh, sorry. Ti'n oce? Be sy'n eich di pletio? Mae'n just really drist, yndi. Yndi, mae A o... obviously mae lot o oerach yma, so mae'n teimlo lot fwy eerie. Jyst un lle arall rwan. Chi. Y gell dywyll. Felly oedden nhw'n cloi pobl yn y tywyllwch? Ie. Am ba reswm? O, am bod nhw wedi camddrin mewn un ffordd neu'r gilydd. O, mae'n yn drist. Mae'n drist, yndi. Yndi. Nid oedd ffenestr na gola yn y cell yma. A unwaith roedd carcholion i fewn yma, oedd o jyst wedi cael ei gau yn dyn. Bysa wedi bod yn amhosib iddyn nhw gweld unrhyw fath o gola o gwbl. Mae hwnna'n drist. Gymryd i'r troi gola off. Di hynna'n oce? Fine. A cael drws hefyd. Syniad da, diolch. Sy'n yn awful. Dwi'n meddwl, os sa chdi yn y tywyllwch yna, achos ti'n methu gweld, sa chdi'n colli dy ben braidd, achos... O'n i jyst yn y tywyllwch wan am fel 5 eiliad. Ond o literally ddim gola o gwbl. Ia. Ti sy'n teimlo? Trist. Ia. Ma'n horrific. Wel, ble ydych chi am cysgu heno? Yn y car. Yn y car? Yn y gell dywyll? Dwi'n teimlo fel fyswn i'n hapus i wneud. Sa'n sialens hyd yn oed i fi, dwi'n meddwl, gysgu mama. Be ti'n teimlo? Dwi'n teimlo'n drist iawn yma. Drist iawn. Ynddo. Felly ti'n hapus i aros yma? Gan i trio. Pob hwyl heno. O, diolch yn fawr, diolch am ddangos y lle, neu. Ie. Chi wedi bod yn wych, dwi wedi bod wrth y modd. Diolch yn fawr. Dwi'n meddwl bod hwn yn mynd i fod yn anodd i'r ddau o'n ni. Yndi. I'r ddau o'n ni. Os mae yna unrhyw wir i'r paranormal, fama fysa fod e. Gret. Dwi'n meddwl bod Aimee mynd i ffindio hyn yn ofnadwy o anodd. Os mae hi wedi upsetio tra oedden ni jyst yn cael y tŵr, wel, sut mae'n mynd i fod pan dyn ni yma ben yn hynna'n? Oh my gosh. Wel... Mae'n ridiculous. Dwi ddim mor neis ar Hilton, na di? Sut wyt ti'n teimlo? Dwi'n cael fel egni nerfus gen chdi. Dwi'n really nervous on. Dwi'n gallu deud. Really nervous. Wyt ti'n oce? Gawn ni weld. Ti'n gwybod pan fi'n siarad i'n dod ymlaen am profiadau'n ysbrydion? Mae teulu fi hefyd wedi cael profiadau i gyd. A oedd mam fi yn dipyn bach o sceptic fel chdi. Oce. Felly, yn tu nain y taid, oedd lle arfer bod yn mynachdy. Oedd na urban legend, os yna dynas beichiog yn aros mewn stafall, oedd chdi fod i glywed llean fatha nyn yn cerdded o gwmpas y gwely. Felly, oedd mam ddim yn coelio am ddim byd, ac oedd hi'n feichiog efo fi. A oedd na rhywun yn cerdded o'r amgylch y gwely, ac oedd hi'n mewn cylch drosodd y drosodd, ac oedd mam mor ofyn, oedd hi ddim yn gallu sbio. Mae hwnna wedi kind of rhoi chills bach i fi, a dwi'n eisiau bod yma. Mae'r lle yma'n really creepy,
A di'r coffin na fanna ddim yn helpu o gwbl. Y ffaith da ni gorau cer y pasio hwnna just i mynd i toilet, dwi ddim yn hoff o hynna o gwbl, ia. Dwi'n meddwl fydda i chydig bach ta pissed off bwra fory. Reit, felly, da ni yn fatha y prif... Be di enw hynny? Mae fatha'r prif lawr, ia? Ie, small. Mae heina yn creepy. Oh! Oh! Dwi'n yn siŵr os dwi'n clywed rhywbeth, neu calon fi'n glistio, dwi'n clywed. Nes i glywed fatha scrunchio rwan, nes di? Dwi'n just clywed that, bam. Ah! 2 munud ar ôl. Mae Iwan wrth ei fodd. Mae'n loads o hwyl. Dwi ddim. Jyst i roed syniad pa mor ddychrynllyd ydi o lle da ni'n aros. Aimee, da ni ben yn hyn yn y carchar cyfa yma. Sbio ar y swyllwch. Sbio. Gawn ni ddilyn chdi lawr, please. Ladies first. O, diolch. Age before beauty, Iwan. Mae hwn dipyn bach mwy sinister rwan. Helo? Dwi'n licio lawr yma, dwi'n meddwl just cos mae'n rili oer. Mae'n freezing. Mae Aimee'n panicio dipyn felly. Chydig bach. Dwi'n rhoi dy bain i hi. Da ni actually di cael y staff sy'n gweithio dros nos i ddod efo ni. Ffycin ystod. Achos maen nhw'n gwybod lle mae lot o pethau yma wedi digwydd. Do you want to say hello? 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 Fi yna. Chdi? Ie, fi nath bangio fan rhywbeth. Newydd dod yn cerdded trwy lawr y grisia. Nath ni jyst clywed y sŵn yma. Nath ni sbio lawr am yna chain yna. Dyle fi cadw o? Os na rhywun yma yn y cell yma fan ni. Hello? Hello? Da ni'n ystafell staff achos bod ni'n di teimlo dim bach yn off yn dydan. A be da ni'n newydd glwad? Fel eisiau swndio eitha drws yn agor, neu cae. Nath y staff glwad o hefyd. Hello? Did you hear that? I heard that. Did you hear that? Sit down with the things. Let's go. Fucking hell. I've just seen something. Have you seen something? Fanna, just fatha. Fanna. O'n i'n eistedd staff room, oedden ni'n eistedd staff room, cos oedden ni'n really ofyn. So oedden ni'n eistedd o'r staff, mae tua 2 gloch o bore ar y funud. A athyn ni glwad drws yn slamio. Fi a un o'r genod sy'n gweithio yma. A wedyn, so da ni gyd i dod allan i fama. Ond, literally, athyn ni cerdded allan, clywed drws arall yn mynd, di clywed rhywbeth arall. Da ni di clywed few o bethau do ers dod allan am yma, a wedyn da ni'n cerdded heipio'r grisia yma, a mae Iwan di gweld rhywbeth. Yr un pryd nes i glwad rhywbeth. Dwi'n newydd weld rhywbeth ar y grisia oedd o'n... Dwi'n siŵr bod fi jyst i gweld fel rhywbeth mynd lawr. A... Mae'r beth am digwydd. What the fuck? Aimee, dwi'n mwyn coelio dwi'n fi gweld hynna, sti. Rwy'n coelio da ni'n clwad beth da ni'n clwad. Dwi rioed i gweld dim byd fel la. Da ni wedi gorfod dod i weld y staff rwan, achos mae yna gymaint o stwff wedi digwydd. Da ni wedi clywed lleisia, nes i weld rhywbeth mynd lawr y grisia. Sorry. Ia, felly trio gwylio'r stwff yn ôl rwan. Ond da ni jyst yn cael brec, cos mae rhaid ni debriefio dipyn bach, achos dwi'n gobsmack, dwi'n ysgwydd i hyd. Mae yna newydd fod sŵn allan o yma. Ti'n gwybod sŵn? Is that not a normal noise? We thought it was a normal noise. That? Yeah, that like. Yeah, it's that. Blanket. So
symud yna. Nes ti gweld hwnna? What the fuck was that? What was that? Did you hear that? That was a woman's voice. Was that not a There woman's was voice? two voices. It was coming from the vent. I heard something down there and I thought it was an echo, but Come back. Be oedd hwnna? What the fuck was that? Da ni'n newydd glywed sŵn siarad yn dod trwy'r vent. Lle mae'r vent yn mynd i? they're sold for the sale. They don't connect, so nobody's supposed to be able to communicate through the vents. That was what they were designed to do. What was that? What the fuck was that? Iwan. Fucking hell. Alicia. Fuck off. Get in the fucking lift. Nah, dwi rili ofn. No. Da ni wedi clywed llais dynas. As if. Fydde yn coelio yna, ia. As if da ni wedi cael hynna. Da iawn ni. Dwi'm yn coelio bod ni wedi cael hynna hyd. Wait. Ti'n sgrechian. Dwi'n ffocin grynu. Ti'n gallu coelio hynna? Dwi erioed I gael profiad fel o blaen. A loads o lleisiau, as in... Be ffwc? Oh my god, I'm not okay. Somebody get me out of here. Honestly, fe tra'n coelio hyn o gwbl. Felly mae fi a Aimee ddim yn gallu cysgu yn y gell achos mae 'na lleisiau wedi dod trwy'r vent sydd yn y gell. Felly mae'r staff yn mynd I helpu ni gysgu yn y swyddfa sydd ddim yn haunted gobeithio. Dwi ddim yn hapus o ôl yma. So gwybod os ti ddim yn coelio ar ôl neithiwr, os dwi'm yn gwybod be I ddeud. Dwi'n meddwl neithiwr oedd that noson fwy dychrynllyd dwi rioed I gael, si. Oedd o yn afiach. Dwi'n teimlo'n chwil, dwi'n teimlo bod fi wedi bod allan. Dwi'n teimlo dda dwi ar cwch neu awyren ar symud constantly. Oedd o jyst yn noson fawr, doedd? Oedd. Gawn ni mynd on, please. Fedrai'm coelio be digwyddodd, really. Oedd o just completely out of the box. O'n i'n ddisgwyl gael profiad fel 'a. Mae'n kind of teimlo fatha profiad chydig bach yn fatha special. Mae'n teimlo'n weird, really, I gael y profiadau yna, enwedig fatha person sy'n sceptic. So ni'n meddwl dwi'n definitely coelio eto, ond dwi'n gwybod os mae'n cwestiwn eto I ddweud os dwi'n coelio neu ddim. Nes I weld pethau dwi roed wedi gweld o blaen, neithiwr, a dwi dal yn trio prosesu yna. A dwi'n meddwl bod yr arbrawf neu be bynnag da ni eisiau galw fo wedi bod yn llwyddiant. Oh my gosh, dwi'n ddisgwyl mynd adra sef. Dwi rili eisiau mynd ar ôl lle yma. Dwi'n barod, wan. Gai ofyn sut wyt ti'n teimlo ar ôl neithiwr a lle wyt ti'n sefyll efo hwnna? Mae yna big ask, Iwan, mae yna big ask. Sut sa chdi ddim yn gallu coelio ar ôl neithiwr? Dwi'n meddwl, enwedig ar ôl neithiwr, dwi yn falla acceptio falla bod yna ysbrydion. Oce, so... Ond dwi teimlo dda dwi wedi cael enwedig neithiwr, dda profiad actually dda organic. Ia. A potentially profiad wir. Dwi'n meddwl mod just mor scary fedrai'm actually deud y geiriau. Cos dwi'n meddwl neithiwr oedd wel, I'm noson yr adag fwyaf scary yn fy mywyd. Dwi erioed I bod mor ofn na hynna. Be dwi eisiau gwybod ydy, fysa chdi'n cysgu efo ysbrydion efo fi eto? Falla na cysidro. Falla. Gawn ni weld, ia?